Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat jumpa kembali bosku Di channel Dunia Konstruksi 25 Dan nanti kita akan melihat Perkembangan terkini ya Di KIT Batang atau Grand Batang City Dan ikuti terus perjalanan kami Di kesempatan kali ini Baiklah sahabat youtube ku dimanapun anda berada Kami ucapkan selamat datang dan Kami berharap anda semua ya Bisa menikmati atau sekedar Tahu ya tentang kawasan industri terpadu batang Dan mohon dukungannya dengan cara like dan subscribe juga komen Dan kali ini kita Kebetulan bosku ya, sepulang dari kerja dan sempat ngevlog ya, atau mencari tahu ya, apa saja yang ada di Cinebatan City ini. Kita kali ini melalui jalan akses dua ya, ini kebetulan waktu sore hari sepulang kami kerja, kita melewati ini adalah bangunan pergudangan pabrik siapa pakai atau PPSB ya di sampingnya ada PT Samator Gas Indonesia dan pabrik kaca terbesar di Asia Tenggara PT Kasih Segras Corporation ya asal Korea Selatan dan pembangunan PPSP sendiri bosku sudah hampir selesai ya dalam pemasangan paku bumi atau pemancangan piling ya. Kita terus melaju bosku ini ke arah timur ya. Nanti kita juga akan melihat sebentar di area pembangunan dermaga atau pelabuhan Green Batang City ya. Seperti apa progresnya? Ikuti terus perjalanan kami, bosku. Kita berjalan pelan ya di belakang kasih segelas. Ada pekerjaan pemasangan, sepertinya pemasangan rangka baja ya, karena ada mobil keren di situ. dan akhirnya kita sampai bosku di sekitar area pembangunan pelabuhan ya. Dan perlu kami informasikan kalau sore di kawasan ini cukup meriah bosku, cukup ramai ya para pengunjung ya. Karena berada di tepi pantai dan di belakang stasiun kereta api pelabuhan ya. Dan hari Minggu dan malam Minggu cukup ramai ya dan di sini juga banyak pedagang pedagang kopi ya dan makanan ringan dan tentunya bisa menambah pendapatan warga sekitar untuk membuka usaha ya selain kawasan industri kayak juga tempat wisata yang cukup unik ya inilah bosku perkembangan terkini atau terupdate ya pembangunan pelabuhan kita melihat dari jarak dekat ini ya sudah seperti ini prosesnya dan kelihatan sudah ada tiang-tiang jembatan nantinya ya untuk jalan akses ke tengah laut dan ada beberapa alat berat seperti alat bor pile dan juga mobil pompet ya, atau mobil pengecor, dan ada juga ekskavator. Pelabuhan dan batang city ini, bosku ya, letaknya sangat strategis ya. Karena langsung terhubung dengan gerbang tol Brebatang City ya, dan persis de, di depan apa atau di samping gedung pengelola ya. Kalau kita lihat ya, hanya beberapa meter, atau ratusan meter saja jaraknya dari gedung pengelola. Dan nantinya pelabuhan ini langsung terhubung dengan akses tol ya akses gerbang tol dari batang city jadi cukup strategis sekali dan kawasan ini nantinya juga kawasan industri sekaligus kota pelabuhan modern ya yang dibangun oleh pemerintah karena ini adalah proyek strategis nasional yang dimiliki oleh พูดเมอนอย่างที่เขาเล่าเลยพูดเ tiang-tiang pilar sudah terpasang bosku ya sudah ada pengecoran dan nanti kita juga akan mengupdate ya perkembangan di fase 2 sambil kita berjalan pulang ya kita melewati bosku di jalan utama ini ya yang menuju ke gerbang tol ini adalah gedung pengelola di depan ada rusun pekerja ya yang sangat mewah yang berdekatan dengan gedung pengelola ini adalah gedung pengelola Gunung Batang City bosku kita sampai ke perempatan bosku ya ini adalah lampu merah tapi belum aktif kalau kita lurus nanti kita akan masuk gerbang tol bosku ya tapi ditutup karena belum dibuka kita beralih ke sebelah kiri ini ada Inilah penemakan kantor kerebatan Siti Bosu, sangat mewah ya. Ini kita lihat dari samping ya. Dan kita akan terus menuju ke arah timur Bosu, ke fase 2 ya. Dan kita masuk ke fase 2 Bosu karena jembatan ini adalah jembatan pembatas ya, jembatan pesanggerahan. Itu adalah pembatas antara fase 2 dan fase 1 sebagian si pohon karet masih belum ditebang ya cuma ini masih sedikit kita terus melaju bergerak ke, ke arah timur bosku ini kita menuju ke area fase 2 ya sudah masuk area fase 2 ya di sebelah kanan ada pembukaan lahan sudah dimulai bosku kita akan melihat dari samping nanti ya dan ini, ini cukup luas lokasinya bosku tiga ribuan hektar ya jalannya cukup bagus lurus dan mulus ya dan sudah terpasang lampu di setiap kanan kiri jalan ya sangat bagus sekali akses infrastruktur di batang City ini ya karena ini dirancang dengan kota modern dan kota hijau dan sekaligus industri terbesar ya masuk industri terbesar di Indonesia kanan kiri sudah mulai di potong bosku ya dan kita akan melewati terowongan tol bosku ya ini akses jalan warga bosku ini adalah tol Trans Jawa ruas Batang Semarang ya KM 376 ya kita akan melewati bawahnya nanti ya sudah mulai ada merangkak tangan lahan